Pushes over the blue line, but turnovers both ways. Edmundston gains control behind their own net. Bertrand spins back. Tommy Bertrand looking for an outlet. He finds Isaac Chapman up. Mercure can't hold the line. Brown coming off the bench. Taps that puck to Bertrand, who carries it through center. Griffith across to Dixon. Dixon's shot lane was taken up. Drew Toner pushed off the puck in the corner. Nice check on Toner from Bertrand, who was able to get the puck down the ice. Penalty is over by Ward. Carter and Mossman go at it in front of us before they get to their benches. Puisqu'on est en rotation aussi, le système de rotation, ça nous permet... Mise en échec avec la hanche à la Bobby Bone de la part de Tommy Bertrand à l'endroit de Connor Richards. Ça a été spectaculaire. Comes in, slides it up to Lubert. Lubert back to Wilson. Wilson snaps a pass across to Bertrand. Bertrand settles it down. A couple of nice shots on net. Ed Chapman catches him. Causes the turnover, and Tommy Bertrand takes control. Bertrand with some room to skate, gets it up to center, takes it into the Grand Falls end, and around the net, all the way around the zone. Flips it across for Chapman. Chapman with a shot out and... Tire en la glace, bloqué par Berube-Jalbert. Voilà Tommy Bertrand. Oh, mise en échec solide. Battle for the puck in front of us. Brock McLeod digs it out, gets the puck across to Tommy Bertrand. Bertrand sends Chapman in. Pass. Le Blizzard revient profondément dans son territoire. Mercure remet vers Bertrand. Oh, il s'en fallu de peu passe dangereuse. Ouais. Il s'en fallu de peu que Gauthier puisse aller dans le coin, puis on n'a pas nécessairement eu de succès avec ça. Bertrand donne le disque à Chapman. Vers Gagnon. Tire en la but! Quel lancer, mesdames et messieurs. Point 2 secondes à faire. Down. Le tir de Bennett bloqué par un défenseur du Blizzard. Et Tommy Bertrand remet la rondelle à Gagnon. 5 secondes. Tir stoppé par... qu'on oublie. Voilà, balle court contre-attaque devant Tommy Bertrand. Tente de le contourner, mais en échec solide. Tommy Bertrand. 71, Tristan Gagnon. 2 minutes pour coup de bâton. À 17 minutes 16 secondes. Voilà Bertrand. The penalty to the Tigers, number 19, William Bast. 2 minutes for cross. Manœuvre avec la rondelle. To the Blizzard, number 71. Donne le disque à Collins. 2 minutes for slashing. 17 Donc on a un coup de bâton et un... À tout le moins, il faudrait que l'équipe à domicile soit un petit peu plus... énergique. Voilà le tir de loin de Tommy Bertrand. Ça a été bloqué par... Alors voilà. Une rondelle qui va se retrouver au centre. C'est Mitch McLeod qui a remis vers Tommy Bertrand, justement, en zone adverse. Ça mène devant Timmy. Il y a eu arrêt. Retour et... Because the team has a new owner. We saw it in the paper last month. $4 308 en jeu ce soir. Un tir et c'est bloqué. 1-1 cette saison. Et là, McLeod a raté une belle chance. Et voilà but! Encore une fois! Un tir au but! Alors, est-ce que ça a été touché devant le filet? The Blizzard zone. Bertrand back to pick things up and start things up again for the Blizzard. He'll come back out over the center ice line. He's going to carry it, tips it off to Chapman. Chapman tries to go to Gagnon. Collin picks it up now. He'll circle around the boards to the far side in the corner. Bertrand now with it again. They try to get set up here on this power play. Bertrand now to Collin. Collin looks for it, back to Bertrand. Bertrand with it. Or to Collin. Collin looking for the one-timer. Fires it. Défenseur McDonald qui a remis au centre de la glace. Bertrand passe vers McLeod, justement. Brock McLeod, celui-là. Vers Gagnon, il a perdu la rondelle. C'est le défenseur adverse, Burke, qui s'est interposé. Tommy Bertrand pour le Blizzard. Il lobe tout simplement en zone adverse. Il a remis à Collin, une passe devant et ça aurait pu surprendre. Il n'y avait personne. Brown, une rondelle dont s'empare Duguay. Contre-attaque devant Dodds. Sa remise au centre vers Tommy Bertrand. Le tir de Wilson et ça a été bloqué par Pelletier. C'est l'arrêt. Reese.
Là, c'est le défenseur Livingston qui a marqué. Oh! Belle mise en échec par Oui. number 7. Dommageable pour les Mariners. Livingston, longue remise interceptée par Tommy Bertrand. Possibilité de descendre avec Gagnon et McLeod. Bertrand s'amène et on a perdu la rondelle de vue alors que lui aussi avait réussi à coucher un défenseur sur la glace pour prendre un tir. Bertrand toujours. C'est bon de voir que les défenseurs peuvent de temps en temps jouer aller un sur, rôle offensif. Ouais. Parce que Ça là, en prend. Carter et Bertrand, on ne les a pas vus souvent faire ça. Et puis, Non. ils sont bien, Bon, bien fait ce qu'il y avait à faire. Ouais. Commence à avoir de la confiance. Plaqué par deux adversaires. Derrière le filet, c'est Tommy Bertrand qui s'amène en zone centrale. Pas bien comment le Blizzard va réagir. Il a bien fait jusqu'ici lorsqu'il a tiré de l'arrière dans le match. 4-3 la marque en faveur des Mariners. Voilà, Christopher Collin en zone adverse pour... On l'a vu pour pouvoir le recruter, là, mais... Là, c'est le Roux, donc avantage numérique pour le Blizzard. Blizzard are going to be on a power play for the next 2 minutes because number 9, Riley Main is in the box. C'est Bertrand. Donne le disque à Arsenault. Proviendra encore une fois en direct du centre Jean d'Aigle. Et voilà le but! Rondelle, 80 à faire en deuxième, 1-19 à la pénalité. Tommy Bertrand. Il le contourne, le défenseur ciblé. Beau chiffre. Derrière le filet. Beau chiffre de Daniel Surette et Matt Barron encore une fois. Bertrand n'a pas beaucoup d'options là-dessus. Réussit à remettre à Brown vers Arsenault. N'a pas été en mesure de capter. Voilà Chapman. Donne la rondelle à Brown. Ça va à Bertrand à la pointe. Vers Arsenault. Tir bloqué par le gardien defenseman Tommy Bertrand. He's third of the season. Voilà Alex Arsenault. Donne la rondelle à Loche. Vers Bertrand. Son tir de très loin. C'est bloqué. Là, c'est Elier justement qui a remis en zone adverse. C'est Tommy Bertrand qui, encore une fois, connaît de beaux élans offensifs ce soir. Il joue bien, Tommy. Un beau. Tente de contourner Tommy Bertrand. Tente une remise devant et... It's really on the move here. It's going to be Leroux wants to carry it in all the way in and back to Bertrand. Bertrand fires a shot, save Pelche. Tu que va prendre fin de la pénalité aux Timberwolves, alors ils s'en sont bien sortis et protègent leur avance de 2 buts. Voilà Tommy Bertrand. Entrée de zone adverse. Tente de revenir. Collin. Remet le disque à Bertrand. Ouf, qui a évité une mise en échec que Zach Manuel voulait lui donner. Voilà. McLeod. Regarde. Remet Tommy Bertrand. Son tir touche l'extérieur. And Toner with a head of steam, and there's a penalty coming up here against. Off the bench, intercepts that. He knocked down by Zimmerman. And he's chasing Edmundston's Bertrand, who has it now, wheels into Fredericton territory. Gets around Cosman, still has the puck, a bump. Fredericton trying to transition the other way. Bertrand gets the puck behind the net. Pass out, and we make it up to the neutral zone where Laniel comes in. Laniel doesn't have a whole lot of help either. But he manages to maintain possession, and that puck comes up to Bertrand. Bertrand with a shot. Entrée de zone adverse. Wow! Contact solide, Tommy Bertrand en droit de Walker. Et Walker va venir remettre la monnaie de la pièce, justement. The post, an excellent shot by Jean-Olivier Waugh, but he cannot, well, he beats McDonald, but he can't beat the post. Great. Voilà McKay. Cède la rondelle à Paris. Ça va aller vers Brazo. Arsenault est prêt à recevoir la rondelle. Ça a été stoppé par Tommy Bertrand. Encore une fois, Brazo à Arsenault. Remet le long de la rampe et malheureusement, il n'y avait pas de joueur des rapides. C'est Bertrand qui s'en empare. On bataille le long de la rampe. Elle va aller à McKay. Vers Brazo. Tire sur réception. C'est stoppé par Bérubé-Jalbert. McKay encore une fois. 35 secondes. Arsenault, dans l'enclave, son tir stoppé encore une fois par Tommy Bertrand et ça devient un dégagement. Alors voilà donc les Timberwolves qui amènent une douche d'eau froide ici là, avec ce but. Tommy Bertrand s'amène et voilà il marque! On réplique tout de suite du côté du Blizzard. On a laissé l'espace aux joueurs du Blizzard.